Ouais, bonjour à tous, j'espère que tout le monde va bien, que vous faites un bon carême. Je vais continuer le traité de l'oraison et de la méditation de Saint Pierre d'Alcantara. On est rendu au chapitre 11. On va parler de la demande spirituelle de l'amour de Dieu, qui est assez important. Donc, commençons avec un signe de la croix. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Par-dessus toutes ces vertus, Seigneur, donne-moi la grâce pour que je t'aime de tout mon cœur, de toute mon âme et de toutes mes forces et de toutes mes entrailles, ainsi que tu me le commandes. Ô Dieu de mon cœur, toute mon espérance, toute ma gloire, tout mon refuge, mon allégresse, ô bien-aimé des bien-aimés, ô mon glorieux et ravissant époux, époux suave, époux qui fait savourer à mon âme un miel si pur, ô délices de mon cœur, ô vie de mon âme, ô joyeux repos de mon esprit, ô beau jour, ô jour pur de l'éternité, ô lumière sereine des plus intimes profondeurs de mon être, ô paradis verdoyant et fleuri de mon cœur, ô aimable principe de mes joies, et suprême rassasiement de mon âme, prépare, Dieu que j'aime, prépare en moi, ô tendre maître, une demeure agréable à tes yeux, afin que, selon la promesse de ta sainte parole, tu viennes vers moi, tu viennes prendre en moi ton repos et même souper avec moi. Fais mourir en moi tout ce qui déplaît à tes yeux, et daigne m'accorder d'être en tout selon ton cœur. Blesse, Seigneur, le plus intime de mon âme avec les flèches de ton amour, et enivre-la avec le vin de ta parfaite charité. Ô, quand viendra ce fortuné moment? Quand me sera-t-il donné de te plaire en toutes choses? Quand sera mort en moi tout ce qui t'est contraire à ton esprit? Quand serai-je entièrement à toi? Quand cesserai-je d'être à moi seulement? Quand, ô mon bien-aimé, seras-tu mon unique vie et maître? Quand t'aimerai-je du cœur le plus enflammé? Quand m'embrassera toute la flamme de ton amour? Quand serai-je tout liquéfié, tout transformé en toi par ta toute puissante saluté? Quand ouvriras-tu à ce pauvre mendiant? Quand lui découvriras-tu ton royaume, ô Dieu, ce beau royaume qui est au-dedans de moi, et qui n'est autre que toi-même avec toutes tes richesses? Car sans toi, nous ne pouvons rien faire. Quand me raviras-tu? Quand, ô mon bien-aimé, m'enlevant, me transportant tout entier en toi, me cacheras-tu dans ton cœur de manière que je ne paraisse plus jamais, mais que toi seul paraisses? Quand brisant tous les obstacles et toutes les chaînes, me feras-tu un esprit avec toi, de manière que je ne puisse plus me séparer de toi et que je sois un avec toi? Ô bien-aimé, bien-aimé, bien-aimé de mon âme, ô délice, délice de mon cœur, exauce-moi, Seigneur, non à cause de mes mérites, mais à cause de ton infinie bonté et miséricorde. Sois mon maître, ma lumière, mon guide, mon salut,
mon secours en toutes choses, afin que je ne dise rien qui ne soit agréable à tes yeux, et que je parle toujours avec bonne parole. Ô Dieu, ô mon bien-aimé, ô mon cœur, ô bien de mon âme, ô mon doux amour, ô mon inénarrable plaisir, ô ma force, viens à mon aide, ô ma lumière, daigne me guider et me secourir. Ô Dieu de mon cœur, pourquoi ne te donnes-tu pas aux pauvres? Tu remplis le ciel et la terre, et mon cœur tu le laisses vide. Toi qui revêts les lys des champs, qui prépares la pâture aux petits oiseaux, et qui nourris les vers de terre, et qui s'occupe de toutes choses, pourquoi m'oublies-tu? Moi qui, pour toi, ai oublié tous les mortels, et fait beaucoup de sacrifices, je t'ai connu trop tard. Bonté infinie, je t'ai aimé trop tard. Bonté si ancienne et si nouvelle pourtant, qu'il est digne de larmes, le temps où je ne t'ai point aimé, que j'étais à plaindre, puisque je ne te connaissais pas, car en toi seul est le bonheur. Que j'étais aveugle, puisque je ne te voyais pas et te connaissais pas. Tu étais au-dedans de moi, et j'allais te chercher en dehors de moi. Mais puisque enfin je t'ai trouvé, ne permets pas, Seigneur, par ta divine clémence, que je t'abandonne jamais, encore une fois. Et s'il est vrai qu'une des choses qui te charment le plus et qui font à ton cœur une plus grande blessure, c'est d'avoir des yeux pour savoir te regarder. Je t'en conjure, Seigneur, donne-moi de tels yeux pour te voir. Je veux dire les yeux simples de la colombe, comme tu dis, des yeux chastes et purs, des yeux humbles et amoureux de toi, des yeux remplis de dévotion et de larmes aussi, des yeux attentifs et clairvoyants pour connaître ta volonté et l'accomplir comme c'est marqué dans Romains 12. Exaucez-moi, Seigneur, que je te regarde ainsi, afin qu'en retour tu me regardes de tes yeux, avec lesquels tu regardes Saint Pierre, quand tu lui fis pleurer son péché, de ses yeux avec lesquels tu regardais l'enfant prodigue, quand tu allas le recevoir, et que tu lui donnas le baiser de paix, malgré ses fautes, de ses yeux avec lesquels tu regardais le publicain, quand il n'osait élever les siens au ciel, de ses yeux avec lesquels tu regardas Marie-Madeleine, quand avec les larmes qui coulaient des siennes, elle lavait tes pieds. Enfin, de ces yeux avec lesquels tu regardes l'épouse dans les cantiques quand tu lui dis « Tu es belle, ô ma bien-aimée, tu es belle, tes yeux sont ceux de la colombe. » Seigneur, cette grâce, je te la demande, afin que, satisfait des yeux et de la beauté de mon âme, tu lui donnes ces ornements de vertu de grâce, qui te la fassent trouver toujours belle. Ô très haute, très clémente, très bénigne Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, un seul vrai Dieu, sois Seigneur,
ma lumière, mon guide, mon aide en toutes choses. Ô Père Tout-Puissant, par la grandeur de ton infini pouvoir, arrête et fixe ma mémoire en toi et ma volonté, et daigne la remplir des saintes et dévotes pensées. Ô Fils très saint, par ton éternelle sagesse, illumine mon entendement et orne-le de la connaissance de la souveraine vérité et de mon extrême bassesse. Ô Esprit Saint, amour du Père et du Fils, par ton incompréhensible bonté, fais passer en moi toute ta volonté, et embrasse-moi d'un si grand feu d'amour que les plus grandes eaux ne puissent l'éteindre. Ô Trinité Sainte, mon unique Dieu et tout mon bien, ô si je pouvais te louer et t'aimer, comme te louent et te bénissent tous les anges. Ô si j'avais l'amour de toutes les créatures, que de bon cœur je te le donnerais, et m'en dépouillerais pour toi. Ce serait encore trop peu pour t'aimer, comme tu le mérites, toi qui as tout fait. Toi seul te peux dignement aimer et dignement louer, parce que toi seul comprends ton incompréhensible bonté, et ainsi toi seul la peux aimer autant qu'elle le mérite, de manière que dans ton cœur seul, ô grand Dieu, s'observe la justice de l'amour. Ô Marie, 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 Vierge très sainte, Mère du Tout-Puissant, Mère de Dieu, Reine du ciel et de la terre, souveraine du monde, sanctuaire de l'Esprit Saint, lys de pureté, rose de patience, paradis de délices, miroir de chasteté, modèle d'innocence, prie pour ce pauvre exilé qu'est nous-mêmes, pour ce pauvre pèlerin, et fais-lui part des surabondantes richesses de ta charité. Ô vous, bienheureux saints et saintes, et vous, bienheureux esprits, qui brûlez ainsi des flammes de l'amour de votre Créateur, et vous en particulier, séraphins, qui embrasez les cieux et la terre de votre amour, n'abandonnez pas ce pauvre et misérable cœur, mais purifiez-le comme le lèvre d'Isaïe, et de tous ses péchés, purifiez-le de tous ses péchés, et embrasez-le de la flamme de votre très ardent amour, afin que je n'aime que ce Seigneur, que je ne recherche que lui, que je me repose et demeure en lui dans les siècles des siècles. Amen. Voir le psaume 65, 4, ou non, tout le psaume 65 ou 66. Donc, je vous laisse là-dessus. La prochaine fois, nous allons commencer le chapitre 12 et on va parler de quelques avis qui doivent nous diriger dans le saint exercice de l'oraison et de la méditation. Donc, je vous laisse là-dessus. Je vous dis au revoir et union prière.